Aibo, abo njani, abo njani. Let it boy. Excel. Excel. Aibo, abo. Uthi ubemhle njani kodwa akakuniki nalo allowance. Phela nyangi lapha imali mayiringe ebhenki, intombi mayibi no frontal nails. Gotta look so fly, bitch. Mhlakazenzisi face card. Siyamamela Joe, just got a new baby, igama lakhe Mona Lisa. Khangixelele uba unjani, ndakwazi mantomba yakoyisa. Senifuna i-allowance lomntana 2 days istika. Uthi wanimbheje into yethu zayiphelisa. Abo Monelisa, wenza njani ngoku? Bizwa nto le nto uyenzayo, wenza njani ngoku? Abo Monelisa, wenza njani ngoku? Bizwa nto le nto uyenzayo, wenza njani ngoku? Monelisa, wenza njani? Theni ungamameli? Monelisa, wenza njani? Waye ungabambeki? Lo mntana ebeyimede cool, ebemhle kakhulu. Uqale ngomana elandwa yipolo after school, bathi ngoku awunomazi, uphalele njengamanzi luske wawikhi, bambiza ngozifo zonke apha ekasi. UMonelisa ukhulele ecaweni, ngoku ubomi buyaboyisa, everyday simbona enyobeni. UMonelisa into azenzayo ziyathethisa, ziyahlebisa, ujola namaniki, ufana ne-gold digger. Uthanda ntoni? Hayibo Monelisa, wenza njani ngoku? Bizwa nto le nto uyenzayo? Ah. Thanda izinto ezi-fancy kodwa uhlala ehokini, intombi yosindiswa kowabamazi, intombi e-right. Saniyixeke sithi ubheke ecaweni kanti ubheke rents, vaye ngenamali ebuye eqhuba amatakane. TikTok bathi rich girl, bagcwelanga uguhlubikazi, dlala amajita asekazi ngobambisa uvilakazi. Kathandi kwazi uMonelisa, uzithandela nje kwemali. Pretty girl no matric, kuthiwa akasazi isilungu. Monelisa wayesithi vegan ngoba mbhaqe isityulusi, intombi ethele siphi isimilo, ayidingi induku. Akadingi induku girl, khangala amajita dizzy. Girl ufuna i-nails, jita ulinika on his neck, ufuna i-chains, kwezo chains eze-fake, tyane ikhetshi, uxolela ungabheji. Yeah, zapa baby zap, esebuya kuthanda imali ye-allowance eyifaka. Cela uzondakela pha ngo-12 ndizakhapha. Madlala iphathaphatha, ukutya kukhona nayisatsa. A-a Joe, ithi papa. Mayithabasi, ndiyabulela. Into zomhlaba ziyenzeka, uthi uMonelisa bandimbheshi ndizotyelwa. Ndikuselo mnana wenziwaza ngoku uyandigezela. Ndikile uthetha gqithi ngoku azumcenga. Abo Monelisa, wenza njani ngoku? Bizwa nto le nto uyenzayo, wenza njani ngoku? Abo Monelisa, wenza njani ngoku? Bizwa nto le nto uyenzayo, wenza njani ngoku? Share bras, ngringa uMonelisa. Kavezi bhinga nemasi, kavezi. Bunguye. Hayi kasi nginomahelele, ubucinga ntoni? ASAP khawundixelele, abuziyephi intoni? Bopha izoli khe ndikuxoxele, ayandizubamntu short story mandiyichophele sherako lo mnani thiwa akazenzi imbeleko, mabraza asekasi amdlakaza isibeleko, zide zichophe ngayo ingathi zenza umthendeleko, ndlela amhle ngayo ingathi ziyamlungela imeko. Screw bra, andifuni nophikiswa cause iifayile ziphuma kum bra, jika apha erawundini uzombona ulinde i-Uber. Abo Monelisa, wenza njani ngoku? Bizwa nto le nto uyenzayo, wenza njani ngoku? Abo Monelisa, wenza njani ngoku? Bizwa nto le nto uyenzayo, wenza njani ngoku? Abo Monelisa, wenza njani ngoku? Bizwa nto le nto uyenzayo, wenza njani ngoku? Abo Monelisa, wenza njani ngoku? Bizwa nto le nto uyenzayo, wenza njani ngoku?